Ари апроблема араҟа ицәырҵижьҭеи 20 шықәса иреиҳауп, ари аамҭа иалагӡаны амшын амҩаду 25 метра иреиҳаны иазааигәахахьеит. Ашәарҭа рыҟоуп хара имгакәа ари амҩала аныҟәара залыршахом ҳәа. Сынтәатәи ашықәс аӡынра иалагӡаны ҩынтә адгьыл бгахьеит убра. Абас 10 мш араҟара ҵуеит, аҵыхәтәантәи абгараҿы еиҭах 5 метра аҟынӡа амҩа геит. Ари азҵаара зныкымкәа, ҩынтәымкәа аекологцәа иқәдыргылахьеит, ақалақь иқәынхо ауааԥсырагьы, уа инхо ауаа, напхгақәа аус зуа, абарҭ зныкымкәа, ҩынтәымкәа азҵаарақәа ықәдыргылахьеит. Уи апроект нас ҳара Очамчыра араион алшаралагьы, иара ареспубликатә биуџьет алшаралагьы иузыҟаҵо акы акәын иҟаҵан. Хымԥада, абри аинвестпрограммоума, аҽакума, иахьыҟазаалакгьы, абри сынтәатәи ашықәс иҭагӡаны абарҭ аусқәа анеиҿаҳамкаа, апорт ахь ицо амҩа ҳхы иаҳархәартә еиԥш изыҟалаӡом. Иааидкылан амшын аԥшаҳәа арӷәӷәаразы 680 метра аӡырхәуарҭа ргылатәуп. Уи ахә иартәоит 140 миллион мааҭ. Очамчыратәи амшынтә баӷәаза астратегиатә ҵакы змоу обиектуп. Арахь аидарақәа ааргоит аҳәаанырцәтәи аӷбақәа. Абаӷәазаҟны аус руеит аԥсыӡ аус адызуло азауадқәа ҩба, иара убас араҟа иҟоуп Урыстәылатәи аҳәаахьчацәа рырхәҭа. Абарҭ анапхгақәа, нас убра аус зуа аурыстә арратә хәҭа ҳҳәынҭқарра азыҳәа астратегиатә ҵакы змоу акы акәны иҟоуп. Иара амшын апорт ахаҭа аусура, уигьы, нас, аекономика мацара акәымкәа, Аԥсны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа реимадараҿы, нас, ҳаишьцаараҿы, аекономика ашьҭыҵраҿы зыда ԥсыхәоу акы акәны иҟоуп. Абарҭқәа зегьы ааидкыланы уи инаҷыданы, иара ихаҭа урҭ адгьыл, убарҭ аҭыԥқәа ҳмырӷәӷәар, иара ашәарҭадара ыҟоуп, хәыҷы-хәыҷла адгьыл уи иахьа 680 метра ракәзар, ҳаԥхьа аҽа иҵегь убри аҟара ацлар ҟалоит, арахь аҿаанахоит. Очамчыра ақалақь иамоу абеиара зегь аҵкьыс еиҳау амшын аҿықәоуп. Уи иаҳмоуртә еиԥш аныҟала, ну, ҳҭагылазаашьа иҵегь ицәахоит. Абарҭқәа зегь гәаҭаны, Аԥсны аиҳабыра, аҳәынҭқарра ахада, аԥыза-министр, абарҭ зегьы-зегь ирдыруеит, шәҟәыла, бӷьыцла иҟаҵаны, еиҭахгьы исҳәоит, инаганы ишьҭоуп. Убри аан иазгәаҭатәуп ақалақь иалсуа аӡиас маҷқәа рыԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа рымҩаԥгарагьы шхымԥадатәиу. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.